Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg cov uas peb ua ua viv thais txhua leej txhua tus na yom. Ces tam sim no kuv yuav los mus rov qab los mus ua ib zaj video los ntawm kev uas tias koob tib tias nws thoob npauv dab tsi tuaj rau peb no na yom. Ces hnub no kuv tau, peb txhua txhua tus tau nyeem thoob npauv na yom, tau nyeem thoob npauv tuaj rau hauv peb lub tais khuam viv thais, ces hnub no kuv yuav los mus ua ib zaj video tias saib koob tib thoob npauv dab tsi tuaj rau peb sawv daws no na yom. Ces nej saib rau ntawm no yog peb lub zaub ziam tseev na yom, lub zaub ziam viv thais na yom, ntawm no ces yog zaub ziam trong web mạng xã hội no na yom. Ok, ces nej saib ntawm no ces nws yog uas hais tias, nws yog qhov uas tias koob tib thoob npauv tuaj na yom. Cập nhật quan trọng na yom. Như đã thông báo trong thư trước của chúng tôi, mọi người dùng sẽ phải trải qua quy trình quên mật khẩu na yom, để có quyền truy cập vào nền tảng mới. Do bạn phải có quyền truy cập vào Gmail, email bạn đã nhập trong hồ sơ của mình. Nếu bạn không có quyền truy cập vào Gmail đó, vui lòng truy cập hồ sơ của bạn và thay đổi Gmail na yom. Bạn sẽ có thể làm như vậy bằng cách xác nhận nó ở email mới na yom. Bạn đưa vào no na yom, đang đưa vào thov txim na yom. Ces ok, ces qhov no ces nws hais txog hais tias ntawm peb lub tais khuam viv thais no na yom. Ces dhau cập nhật trước no yom, tias yog qhov thư thông báo trước no yom, yog tias lub qhov nws twb thông báo trước rau peb hais tias raws li thông báo trước ntawm lub koob tib na yom, ces txhua tus yuav tsum tias dhau mus ntawm qhov uas tias đổi mật khẩu lossis quên mật khẩu ntawm Gmail. Ib pliag kuv mam los mus tias ua qhia li cas peb thiaj yuav tias đăng nhập quên mật khẩu, quên mật khẩu peb đổi mật khẩu li cas na yom. Yom, nws yuav peb đổi mật khẩu ntawm qhov quên mật khẩu peb thiaj truy cập mus tau rau hauv peb lub nền tảng mạng xã hội tshiab no na yom. Yog tias li ntawd no ces peb yuav tsum muaj xws li peb tus Gmail truy cập mus rau hauv es peb thiaj tau. Yog dhau qhov ntawm peb tsis paub peb lub Gmail lossis peb lub Gmail ntawd tsis zoo lawm no ces peb mus rau hauv hồ sơ no yom, hồ sơ ntawm yus tus kheej no yom, ces peb mus truy cập ntawm qhov quên tias hauv thay đổi hồ sơ no yom. Peb mus rau qhov chỉnh sửa hồ sơ no yom, ces peb mus thay đổi Gmail es thaum twg txog hnub uas tias công ty qhib, peb lub công ty qhib lub giao diện Viettel lossis trang web Viettel no rov tuaj no ces peb yuav tsum quên mật khẩu mus es peb thiaj yuav mus tau rau hauv peb lub tài khoản Viettel no yom. Quan trọng yog peb yuav tsum đổi mật khẩu thông qua peb tus Gmail no na yom. Ces kuv tsuas tias los mus tham me me li ntawd xwb yom. Ces tias hauv peb lub hauv no ces nej mus saib rau hauv qhov uas tias quên mật khẩu li cas na yom. Ces peb mus rau hauv chỉnh sửa hồ sơ no ces peb mus rau tom lub mobile no yom. Peb mus rau tom mobile uas tias nyob tom uas tias bảng điều khiển no yom, bảng điều khiển ntawm no ces peb mus rau saum qhov uas tias lub hej saum no na, lub hej saum no na, lub ntawm no na, nej saib me me saum no, lub saum no. Ces nej mus rau ntawm qhov chỉnh sửa hồ sơ li no. No na ces yog tias nej ua li no nej saib nej tus Gmail ntawm no tas ces nej chụp ảnh lossis nej sao chép tso tseg. Qhov zoo mas yog chụp ảnh sao chép mas nws nyob tsis ntev yom. Sao chép mas yus dawm ib qho twg mas nws yeej ploj lawm na yom. Ces peb chụp ảnh bản no tso tseg na yom, peb chụp ảnh bản no tso tseg tas no ces peb, yog peb tsis paub peb tus Gmail ntawd lawm no ces peb mus rau ntawm qhov lub hej uas tas kuv twb hais ntawm no ntxiv yom, lub hej ngwj ntawm no ne yom, lub ntawm no. Ces peb mus rau ntawm qhov tias thay đổi Gmail no ne yom, ces peb thay đổi ib tug Gmail tshiab na. Ces ntawm no nws tias địa chỉ điện tử mới ne yom, peb tus Gmail tshiab nyob kab saum toj saum no na, saum toj saum no. Ces kab hauv qab ces peb xác nhận lại địa chỉ Gmail ces peb cập nhật thiab ces nws yuav tuaj ib lub mã OTP tuaj rau hauv peb lub Gmail qub no na ces peb đổi kiag xwb na yom. Peb đổi na yom. Ces peb thaum kuv Kuv yuav mus hais txog thaum peb hais tias yuav mus rau hauv qhov uas tias peb hais tias yuav tsum mus ua mật khẩu tias quên mật khẩu mus peb thiaj yuav mus tau rau peb lub tài khoản viết thay đổi mật khẩu na yom. Ces qhov no na yom, peb bản ntawm no yog bản chính tias peb yuav mus rau hauv na yom, bản ntawm no ces yog bản uas peb đăng nhập na yom, nws muaj lub npe thiab lub mật khẩu nyob ntawm no. No ces nej yuav mus rau qhov mus tau no ces qhov no ces nws zoo ib yam li saum hais tias điện thoại thiab xwb no na yom. Ces qhov ntawm no ces nws zoo thoob yam xwb, nws tsis muaj qhov txawv li no na. Ces peb tsis nco, peb nco tau peb lub Gmail xwb, cov no ces công ty, cov no ces peb yeej mus tsis tau lawm vim công ty khoán cov no pov tseg lawm na yom. Ces peb mus tsis tau lawm na, ces peb yuav mus tau rau hauv no ces peb mus ntawm qhov quên mật khẩu qab no, kab dub kuv ke ntawm no na, kab dub dub ntawm no na, kab kuv nyuam ke dub dub ntawm no, kab ntawm no na yom. Kab ntawm no na yom. Ces peb mus quên mật khẩu na, điện thoại ces nws kuj nyob zoo ib yam li qhov no na yom, tab sis điện thoại nws pom me zog yom. Ces peb mus ntawm qhov quên mật khẩu no ces peb lub Gmail uas peb tsum tso tseg nws sau li cas na yom. Nws zoo li cas, nws zoo li cas no peb sau kiag rau ntawm no ib yam kuv kwv yees ua ib lub ntawm no na yom, kwv yees ua ib lub ntawm no na. Ib yam li lub no no yom. Ces nws zoo li lub no ces nws zoo li lub no, ces peb bấm rau hauv kab ntsuab hauv no na, peb bấm kab ntsuab hauv no na. Peb bấm kab ntsuab ntawm no na, peb bấm kab ntsuab ntawm no ces thaum peb bấm tau nws kab ntsuab no ces nws yuav tuaj ib lub thư mục email rau hauv peb lub Gmail uas peb nhập rau ntawm kab thawj thawj no na yom. Ces peb mus saib rau hauv thư mục email na yom. Ces hauv điện thoại ces nej muaj tias nej muaj Gmail, tias lub tias ứng dụng Gmail tab sis saum laptop no ces nws tsis muaj na yom, ces peb mus trang web xwb no na yom. Peb mus saib rau hauv Gmail. Nej mus rau hauv Gmail no no ces nws yuav tuaj ib tin nhắn zoo li cov no ne, yuav tuaj zoo li lub vietthai.co no ne, lub no ne, lub no ne yom, no ne yom, lub no ne yom. Nws yuav tuaj vietthai.co li no tab sis nws ho txawv qhov no thiab no ne yom. Ces nws yuav tuaj rau thawj thawj saum no na, nws yuav tuaj ib kab dub dub li kab uas xác minh hai bước no tab sis nws yog vietthai.co no ne yom, ces nws bấm hais tias đăng nhập no ne yom. Peb đăng nhập los sis peb đổi mật khẩu kuv tsis nco qab lawm yom. Qhov no ces nws báo tuaj tias đổi mật khẩu no ne yom. Ces peb bấm li no mus rau hauv na yom, peb yuav tsum bấm li no ces kuv tìm ib qho tias kuv twb đổi hauv no ne yom. Ok, kuv tìm ib qho tias kuv twb zov kuv đổi ib zaug thiab kuv lub no na. Nej tos ib pliag na yom, nej tos ib pliag na, nej tos ib pliag kuv kiểm tra me yom. Tsis yog, lub no tsis yog kuv lub tài khoản Viettel. Kuv yuav mus rau hauv Google, Cốc Cốc no yom, Cốc Cốc ces nws thiaj yog kuv lub tài khoản Viettel nyob. Lub tài khoản, lub Gmail Viettel no yom. Thov txim ntau yom. Peb tos ib pliag na yom. Ok, zoo li no na yom, ces peb lub thư mục zoo li no ces kuv yuav mus tìm qhov uas tias kuv đăng nhập na, vim kuv cov no ces nws thông báo ntau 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 kawg li ne. Nws tsis zoo li peb cov no yom, kuv đăng ký xăng xe tech thiab Remetano thiab no ces tuaj ces tuab ntws tuab ntws xwb na, hauv tin nhắn no no ces kuv yeej tsis tuaj li os yom. No na, nws tuaj thooj yam li kab no na, kab no no, kab no no, kab kuv muaj ntsis ua màu txawv txawv no no, nej saib kab txawv txawv no no ces yog na yom. Ces peb bấm kiag li no rau hauv no no ces nws yuav muaj qhov uas tias kab ntawm no na yom, kab ntawm no na, yuav muaj kab ntawm no na. Ces saum thawj thawj saum no ces nws yuav thông báo tias zoo li kab ntawm no na yom, kab ntawm no ces nws yuav thông báo li no na, nws yuav thông báo dab tsi dab tsi ntawm no kuv tsis paub na yom, kuv tsis paub na. Ces kuv tsis paub qhov no vim tias nws tuaj zoo li qhov no ntag tab sis qhov no kuv ntuas tsis tau na yom, vim lus Anh xwb na yom. Ces nws tuaj li qhov no ces peb bấm rau ntawm qhov uas tias click here tom qab click here uas yog qhov ntsuab ntsuab ntawm no na. Qhov ntsuab ntsuab no ces peb bấm rau hauv ntawm ces peb sau peb lub mật khẩu thiab No na yom, kuv mus kiag rau hauv seb li cas yom. Qhov no kuv twb đổi lawm ces nws mus tsis tau na yom. Ok, ces nws tsuas mus rau hauv thiab nws, peb bấm kiag rau hauv no ces nws, peb bấm kiag ntawm no rau hauv no ces nws muaj qhov tias đổi mật khẩu, nws muaj qhov tias mật khẩu mới này, xác nhận lại mật khẩu thiab ces peb ok peb gửi đi thiab ces nws tau kiag na yom. Thaum nws tau kiag li ntawd no ces peb mus rau hauv trang web Vitae lossis nws mus thẳng lawm na. Thaum peb ua tau li ntawd ces nws mus thẳng rau hauv peb trang chủ Vitae. Ces nws mus thẳng rau trang chủ Vitae tias zoo li peb trang no na yom. Nws mus thẳng rau qhov no na yom, nws mus thẳng rau qhov no ces tej zaum nws kuv yuav muaj qhov cập nhật uas tias thông tin mới uas yog tias chào mừng tias đại sứ lossis chào mừng dab tsi tuaj rau hauv peb lub Vitae no dua no na yom. Ces qhov no ces nws thông báo no, qhov no thông báo li hais tias peb yuav tsum ua txhua yam txhua yam ua ntej uas peb yuav mus rau lub giao diện mới no na yom. Ces tom qab kuv ntseeg tau tias nws kuj yuav muaj ib qho thông báo tuaj tias peb chào mừng peb tuaj rau hauv lub trang mạng xã hội Vitae no na yom. Tej zaum kuj muaj li ntawd thiab, raws li kuv xav xwb, nws tsis paub, kuv tsis paub li ntawd thiab, tab sis kuv xav mas tej zaum yog li ntawd no na yom. Ok, ces kuv los ua zaj video luv luv li no rau peb sawv daws tau saib xwb. Ces yog tias nej pom tau tias kuv zaj video no nws pab tau nej no ces nej pab like pub rau kuv na yom, thiab qhov tshwj xeeb ces nej pab đăng ký thiab chia sẻ mus rau lwm leej lwm tus na yom. Ces ua sawv daws tsaug, sawv daws tseem siv tau ib lub sij hawm los mus saib kuv zaj video thiab.